ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯃꯤꯔꯦꯜꯒꯤ ꯃꯤꯡꯁꯦꯜ ꯌꯨꯇ꯭ꯌꯨꯕ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯤ ꯕꯤꯀꯥꯁ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯏꯀꯣꯛꯅꯣꯅ ꯇꯔꯥꯝ ꯅꯣꯛꯆꯔꯤ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯌꯥꯏꯇꯝꯕ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯆꯍꯨꯝꯒ ꯃꯧꯗ꯭ꯔꯥꯝꯄꯜ ꯁꯨꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ ꯂꯥꯏꯉꯝ ꯑꯗꯨ ꯑꯁꯨꯃꯛ ꯂꯦꯞꯄ ꯂꯩꯇꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯄꯨꯀꯥꯎ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄ ꯇꯝꯊꯤꯔꯕꯗꯨꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯅꯥ ꯁꯒꯥꯏ ꯆꯥꯎꯅ ꯁꯅꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯔꯛꯂꯤ ꯑꯉꯛꯄꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯨꯀꯥꯎ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯒ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯐꯖꯔꯕ ꯐꯨꯔꯥꯗꯣꯂꯥꯟ ꯁꯥꯔꯕ ꯌꯨꯝ ꯀꯌꯥ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄ ꯅꯤꯡꯊꯧꯔꯦꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯁꯅꯥ ꯁꯪꯒꯥꯏ ꯑꯁꯤꯅꯕꯨ ꯄꯨꯡꯌꯦꯟ ꯍꯦꯟꯅ ꯄꯨꯡꯊꯣꯏ ꯊꯣꯏꯕꯅꯤ ꯍꯦꯛ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯐꯖꯈ꯭ꯔꯕ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯇꯧꯕ ꯍꯨꯏꯔꯦꯜ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯍꯨꯝ ꯄꯥꯟꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯥꯀꯜꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯅ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯅꯤ ꯄꯥꯟꯕ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯃꯈꯛꯇꯪ ꯆꯥꯎꯅ ꯄꯥꯟꯕꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯤ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯩꯅ ꯀꯔꯝꯅ ꯁꯥ ꯃꯌꯣꯡ ꯌꯥꯒꯅꯤ ꯁꯣꯔꯥꯔꯦꯡꯒꯤ ꯊꯧꯔꯤ ꯂꯤꯁꯥꯡ ꯅꯪꯁꯨ ꯅꯊꯧ ꯅꯁꯛ ꯈꯪꯃꯟꯗꯦꯗꯀꯣ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯊꯧꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯄꯨꯀꯥꯎ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯁꯤꯅ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯅꯥ ꯁꯪꯒꯥꯏ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯅꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯈꯨꯌꯨꯝ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯌꯥꯏ ꯂꯩꯔꯕ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯑꯃꯗꯁꯨ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕ ꯌꯥꯍꯟꯗ꯭ꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯃꯥ ꯁꯣꯔꯥꯔꯦꯡꯒꯤ ꯊꯧꯔꯤ ꯂꯤꯁꯥꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯈ꯭ꯋꯥꯡꯗꯨꯗ ꯌꯦꯞꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯄꯥꯡꯒꯜ ꯄꯨꯊꯣꯛꯂꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯂꯥꯏꯉꯝꯅ ꯂꯥꯏꯕ ꯉꯝꯕ ꯂꯥꯏꯉꯝꯅ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯍꯨꯝꯃꯛꯇꯒꯤ ꯃꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯒ ꯂꯝꯕꯥ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯉꯛꯄꯅꯤ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯣꯡꯁꯤꯜꯂꯛ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯣꯡꯁꯤꯜꯂꯛ ꯂꯃꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯦꯗꯅ ꯂꯃꯣꯏ ꯂꯧꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯥꯏꯉꯝꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯍꯟꯕ ꯀꯧꯕ ꯂꯩꯇꯦ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯑꯉꯛꯄ ꯑꯀꯤꯕ ꯐꯪꯕ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯂꯃꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀ ꯅꯝꯅ ꯐꯣꯏꯅꯗꯅ ꯂꯝꯕꯥꯅꯔꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯃ ꯅꯝꯂꯤꯉꯩ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯣꯡꯁꯤꯜꯂꯤ ꯑꯃ ꯅꯝꯂꯤꯉꯩ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯣꯡꯁꯤꯜꯂꯤ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯃꯅꯤ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯅꯤ ꯁꯅꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯀꯌꯥ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨꯅ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯗꯕ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯅꯥ ꯄꯥꯎ ꯇꯝꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯗꯨꯗ ꯅꯣꯛꯈꯤꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇꯝꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯈꯤꯒꯅꯤ ꯃꯗꯨꯕꯨ ꯉꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯩ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯧ ꯄꯣꯡꯅ ꯉꯥꯡꯈꯤ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯇꯝꯊꯤꯈ꯭ꯔꯤ ꯂꯃꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯥꯏꯉꯝꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯨꯅꯔꯤꯕꯗꯨ ꯂꯥꯏꯉꯝꯁꯨ ꯈꯖꯤꯟ ꯈꯨꯅꯥꯟꯊꯣꯛ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯍꯨꯝ ꯄꯥꯟꯕ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯂꯃꯣꯏ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯠꯄ ꯍꯦꯛ ꯂꯣꯏꯕꯒ ꯃꯃꯥꯏ ꯂꯩꯊꯣꯔꯛꯄꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯌꯦꯠ ꯊꯪꯕ ꯄꯥꯝꯕꯣꯝ ꯃꯔꯨ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯅꯤ ꯄꯥꯟꯕ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯂꯃꯣꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ ꯌꯥꯈꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯃꯔꯝ ꯆꯥꯎꯅ ꯇꯥꯔꯤ ꯃꯌꯥ ꯑꯁꯥꯡꯕ ꯑꯆꯧꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄꯗꯨꯗ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯑꯉꯛꯄ ꯐꯪꯈ꯭ꯔꯤ ꯂꯥꯏꯉꯝ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯄꯟꯊꯕꯗꯧꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯌꯦꯠ ꯊꯪꯕꯒꯤ ꯄꯥꯝꯕꯣꯝ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯂꯝꯍꯨꯏ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯂꯨꯁꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯌꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯝꯍꯨꯏ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯉꯛ ꯁꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯤꯛꯄ ꯂꯃꯣꯏ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯣꯡ ꯃꯈꯨꯠ ꯐꯤꯗꯤꯡ ꯐꯤꯗꯤꯡ ꯀꯥꯎꯕꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯐꯅ ꯆꯥꯎꯖꯔꯕꯁꯨ ꯂꯥꯏꯉꯝꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯁꯥꯟꯅꯄꯣꯠꯀꯨꯝꯕꯅꯤ ꯇꯔꯥꯏꯅ ꯃꯀꯣꯛ ꯅꯥꯝꯃ ꯄꯥꯟꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯅꯤ ꯄꯥꯟꯕ ꯂꯝꯍꯨꯏ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯏꯉꯝꯅ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯑꯗꯨ ꯅꯥꯝꯃ ꯈꯨꯠ ꯅꯥꯝꯃꯅ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯊꯣꯝꯖꯤꯟꯅꯗꯅ ꯇꯔꯥꯏꯅ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯏ ꯃꯗꯨ ꯂꯣꯏꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯃꯅꯥꯏ ꯃꯁꯤꯜ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯆꯪꯐꯝ ꯁꯅꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯂꯝꯕꯤ ꯄꯤꯔꯛꯂꯤ ꯄꯟꯊꯕꯗꯧꯗꯤ ꯂꯥꯏꯉꯝ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯁꯣꯡ ꯐꯟꯕ ꯃꯈꯩ ꯁꯅꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯤ ꯎꯔꯦ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯆꯪꯂꯛꯄ ꯀꯥꯟꯗ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯐꯝꯕꯥꯜ ꯂꯥꯡꯗ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨ ꯐꯝꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥꯡ ꯅꯥꯀꯜ ꯋꯥꯏꯗꯅ ꯃꯈꯣꯡ ꯈꯨꯠꯂꯒ ꯄꯨꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯃꯈꯨ ꯈꯨꯔꯨꯛꯇ ꯀꯨꯜꯍꯜꯂꯒ ꯅꯣꯟꯊꯍꯜꯂꯒ ꯃꯁꯥ ꯏꯈꯦꯡ ꯅꯩꯃꯨ ꯇꯥꯅ ꯁꯩꯔꯝꯅ ꯄꯤꯛ ꯊꯟꯅ ꯃꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯉꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯖꯔꯤꯕ ꯃꯅꯥꯏ ꯃꯁꯜ ꯃꯁꯥ ꯃꯎ ꯐꯕ ꯀꯌꯥꯁꯨ ꯂꯩꯔꯤ ꯂꯥꯏꯉꯝꯅ ꯄ꯭ꯔꯛ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯒ ꯃꯁꯛ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯇꯥꯛꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝ ꯃꯈꯧ ꯄꯣꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯅꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯂꯩꯊꯛ ꯂꯩꯈꯥꯕ ꯉꯝꯂꯤꯕ ꯌꯦꯛꯅꯕ ꯑꯃꯇ ꯃꯥꯡꯗ ꯂꯦꯞꯄ ꯉꯝꯗꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯆꯥ ꯂꯥꯏꯉꯝꯅꯤ ꯑꯩꯍꯥꯛꯁꯤ ꯅꯪ ꯑꯩ ꯑꯁꯤ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯍꯦꯛ ꯏꯌꯥꯝꯕꯁꯤꯕꯨ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯐꯥꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯥꯟꯊꯤꯡꯅꯔꯛꯄꯅꯤ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯕ ꯂꯃꯟ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯈꯨꯝꯂꯒꯅꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯕ ꯄꯔꯥ ꯅꯪꯅ ꯈꯪꯖꯤꯟ ꯍꯩꯖꯤꯟꯒꯗꯕꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯇꯥꯛꯄꯤꯔꯒꯗꯕꯅꯤ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯗꯨꯅ ꯃꯈꯧ ꯄꯣꯡꯅ ꯅꯣꯛꯂꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯑꯉꯥꯡ ꯅꯨꯕꯤ ꯑꯃꯅ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯐꯥꯒꯤ ꯇꯧꯕꯁꯤ ꯃꯉꯥꯏꯔꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯗꯨꯗ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯃꯃꯤꯗꯣ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯗꯨꯅ ꯅꯪꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯩꯅ ꯀꯤꯒꯗꯕ ꯃꯥꯟꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯄꯥ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯐꯝꯗꯗꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯩꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯂꯥꯏꯔꯗꯅ ꯈꯨꯌꯨꯝ ꯂꯥꯏꯃꯛ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯅꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯅꯥ ꯀꯣꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯪꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯅꯩꯔꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯀꯥꯎ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯁꯅꯥꯇꯅ ꯌꯣꯝꯒꯅꯤ ꯃꯗꯨꯃꯛꯅ
ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯈꯥꯗ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯅꯝ ꯄꯣꯜꯂꯕ ꯈꯨꯜꯁꯤꯡꯅ ꯁꯅꯥ ꯈꯨꯜ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯁꯨ ꯈꯪꯅꯔꯤꯕꯅꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯅꯥꯄꯥꯗꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯌꯥꯏ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯐꯨꯗꯣꯛꯄ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯑꯉꯥꯡ ꯅꯨꯕꯤ ꯑꯃꯅ ꯃꯥꯡꯗ ꯂꯦꯞꯆꯣꯡ ꯆꯣꯡꯕꯒꯨꯝ ꯊꯣꯛꯀꯅꯤ ꯅꯪ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯁꯥꯔꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯅꯍꯥꯛ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡ ꯀꯥꯐꯩ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯕ ꯍꯟꯗꯣꯛꯄ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯨꯠꯇ ꯅꯍꯥꯛꯁꯨ ꯇꯔꯥꯏꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯊꯥꯔꯒꯗꯕꯅꯤ ꯐꯅꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯤ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡ ꯊꯥꯅ ꯇꯅꯧ ꯇꯅꯧꯔꯤꯕ ꯃꯆꯥꯅꯤꯄꯥꯅ ꯂꯥꯏꯔꯝꯂꯦꯟ ꯍꯥꯟꯅ ꯇꯥꯟꯈꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯃꯅꯤꯅ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯣꯏꯒꯗꯧꯔꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯀꯅꯥ ꯀꯅꯥ ꯂꯩ ꯃꯥꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯁꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯁꯤ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯌꯨꯂꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯦꯠꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤꯜꯂꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯈꯧ ꯄꯣꯡꯅ ꯉꯥꯡꯖꯕ ꯁꯥꯔꯤ ꯂꯩꯉꯝꯅ ꯉꯥꯡꯂꯤꯕ ꯃꯩꯇꯩꯂꯣꯟ ꯑꯗꯣ ꯃꯈꯣꯏ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯈꯨꯟꯖꯥꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅꯗꯤ ꯃꯃꯨꯠ ꯁꯦꯡꯅ ꯈꯪꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄꯁꯤꯅꯗꯤ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯈꯪꯏ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄꯅ ꯊꯧꯗꯥꯈꯤꯕꯗꯒꯤ ꯅꯥꯏ ꯃꯁꯜ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯁꯥ ꯃꯎ ꯐꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯌꯣꯠꯀꯤ ꯌꯣꯠꯂꯤ ꯑꯆꯧ ꯑꯆꯧꯕ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯂꯩꯉꯝ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯐꯥ ꯄꯨꯜꯂꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝ ꯆꯪꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯩꯉꯝꯁꯨ ꯄꯟꯊꯕ ꯇꯧꯗꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯩꯖꯕ ꯊꯧꯅꯥ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯄꯨꯊꯣꯛꯂꯒ ꯆꯪꯂꯛꯂꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯔꯥꯏꯅ ꯐꯨꯊꯕꯅꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯌꯥꯏ ꯈꯣꯌꯨꯝ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯃꯄꯥꯡꯒꯜ ꯃꯊꯧꯅꯥꯗ ꯇꯣꯂꯦꯟꯃꯛꯅꯤ ꯂꯩꯉꯝ ꯑꯁꯤ ꯃꯈꯧ ꯄꯣꯡꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯄꯥꯝꯕꯣꯝ ꯑꯗꯨꯗ 이kheng ꯇꯥꯔꯤꯕꯗꯣ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯅꯥꯆꯨꯡꯗꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯅꯤ ꯊꯥꯡꯒꯠꯂꯒ ꯅꯪꯒꯨꯝꯕꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯖꯕ ꯉꯝꯒꯗꯕ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄ ꯅꯁꯥꯅ ꯌꯥꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯐꯝꯗ ꯆꯪꯖꯔꯔꯣ ꯂꯥꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯖꯧ ꯏꯌꯥꯝꯕꯁꯤꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯅꯔꯥꯏꯕꯛ ꯁꯣꯛꯅ ꯅꯪꯅ ꯂꯥꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯧ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯅꯪꯕꯨꯁꯨ ꯀꯟꯕꯤꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯉꯥꯛꯄꯤ ꯁꯦꯟꯕꯤꯗꯨꯅ ꯂꯩꯒꯅꯤ ꯅꯠꯇꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯉꯁꯤꯃꯛ ꯏꯌꯥꯝꯕꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯊꯋꯥꯏ ꯊꯥꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯂꯦꯡꯕ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏꯗꯕ ꯋꯥ ꯑꯃꯈꯛꯅꯤꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯅꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅꯁꯨ ꯂꯥꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯏꯌꯥꯝꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯁꯣꯛꯅꯁꯨ ꯅꯪꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯂꯒ ꯍꯥꯏꯖꯒꯗꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯃꯛꯇꯁꯨ ꯅꯪꯅ ꯂꯥꯜꯂꯤ ꯇꯧꯖꯔꯨꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯖꯒꯗꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅꯃꯛꯀꯤ ꯉꯥꯛꯄꯤꯒꯅꯤ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄꯗꯨꯅ ꯃꯈꯧ ꯄꯣꯡꯅ ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯪꯖꯗꯕ ꯑꯉꯥꯡꯅ ꯋꯥ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯁꯣꯔꯟ ꯄꯥꯔꯣꯟ ꯄꯨꯡꯉꯥꯡꯗ ꯉꯥꯡꯂꯒ ꯑꯩꯅ ꯀꯤꯒꯅꯤ ꯈꯟꯕ꯭ꯔꯥ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯌꯦꯠ ꯊꯪꯕ ꯄꯥꯝꯕꯣꯝ ꯃꯔꯨ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯨꯇꯣꯜ ꯑꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯁꯤ ꯅꯃꯥ ꯄꯣꯛꯂꯤꯉꯩ ꯎꯖꯈꯤꯔꯣꯏ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯨꯠꯁꯥ ꯅꯥꯝ ꯑꯁꯤ ꯈꯛꯇꯗ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕꯁꯤ ꯁꯅꯥ ꯂꯤꯛꯐꯪ ꯄꯔꯦꯡ ꯄꯔꯦꯡ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯀꯌꯥ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯈꯨꯠꯇꯝꯂꯕꯁꯨ ꯄꯥꯟꯕ ꯉꯝꯂꯔꯣꯏꯗꯕ ꯆꯩꯅꯥꯈꯨꯜ ꯐꯥꯎꯔꯣꯏꯗꯕ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯀꯥꯟꯅꯕ ꯐꯪꯂꯔꯣꯏꯗꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯁꯥꯐꯤ ꯂꯥꯟꯐꯤ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯂꯤꯛꯐꯪ ꯀꯌꯥꯅ ꯂꯩꯇꯦꯡ ꯑꯣꯏꯕ ꯁꯥꯐꯤ ꯂꯥꯟꯐꯤ ꯁꯦꯠꯂꯤꯕ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯅꯪꯒꯨꯝꯕꯅ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯖꯕ ꯁꯥꯏ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄꯗꯣ ꯍꯨꯛ ꯂꯥꯎꯅ ꯍꯧꯒꯠ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯥꯀꯜꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯇꯤꯃꯦꯟ ꯇꯥ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯈꯠꯂꯒ ꯈꯣꯡꯂꯩ ꯊꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯩꯉꯝ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯍꯥꯠꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝ ꯂꯪꯒꯤ ꯃꯊꯛ ꯃꯄꯥ ꯆꯞ ꯆꯥꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯪꯏ ꯂꯩꯉꯝꯁꯨ ꯈꯨꯠ ꯂꯥꯎꯅ ꯂꯩꯊꯣꯛꯂꯒ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄꯗꯨꯅ ꯂꯪꯂꯛꯂꯤꯕ ꯇꯤꯃꯦꯟ ꯇꯥꯗꯣ ꯃꯈꯨꯠ ꯌꯦꯠꯂꯗꯨꯅ ꯐꯥꯏ ꯅꯪꯒꯨꯝꯕꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯁꯤꯡꯅꯕ ꯁꯥꯔꯒꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯩꯔꯒ ꯂꯪꯂꯛꯄ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊꯛ ꯃꯌꯥꯏ ꯆꯞ ꯆꯥꯅ ꯇꯤꯃꯦꯟ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯊꯥꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯛꯂꯤꯕꯗꯤ ꯇꯤꯃꯦꯟ ꯇꯥꯗꯣ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯊꯕꯥꯛꯇꯨꯗ ꯊꯥꯔꯕ ꯆꯪꯕꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇ ꯍꯟꯇꯣꯔꯛꯂꯒ ꯇꯪꯈꯥꯏ ꯇꯥꯅ ꯇꯦꯛꯂꯒ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯇꯥꯕꯅꯤ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯂꯩꯉꯝ ꯑꯉꯛꯄ ꯐꯪꯈ꯭ꯔꯦ ꯌꯣꯠꯀꯤ ꯇꯤꯃꯦꯟ ꯇꯥ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯇꯪꯈꯥꯏ ꯇꯥꯅ ꯊꯨꯞꯆꯤꯜꯂꯒ ꯇꯦꯛꯂꯒ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯂꯕ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯂꯩꯔꯕ ꯄꯨꯀꯥꯎ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄꯁꯤꯒꯤ ꯁꯥꯐꯤ ꯂꯥꯟꯐꯤꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯗ ꯂꯩꯉꯝꯁꯨ ꯈꯪꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯁꯥꯐꯤ ꯂꯥꯟꯐꯤ ꯑꯁꯤ ꯁꯦꯠꯂꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯍꯥꯠꯄ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗ ꯑꯣꯏꯊꯣꯛꯇꯕ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯁꯤꯒꯦ ꯏꯇꯩꯃꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯗ ꯄꯨꯀꯥꯎ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄꯁꯤꯕꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯋꯥꯡꯃ ꯁꯣꯝꯗ ꯂꯥꯟꯊꯦꯡꯅꯧ ꯃꯗꯨ ꯑꯣꯏꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯍꯥꯠꯄ ꯉꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯄꯨꯀꯥꯎ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄꯁꯤꯕꯨ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯃꯄꯥꯜ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯀꯧꯊꯣꯛꯀꯗꯕ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯂꯧꯁꯤꯡ ꯑꯃꯈꯛꯇꯤ ꯂꯩ ꯑꯩꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯈꯣꯏꯗꯧ ꯆꯤꯛꯄ ꯋꯥ ꯀꯌꯥ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯩ ꯇꯨꯡ ꯍꯜꯂꯒ ꯆꯦꯟꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯇꯨꯡꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯥꯟꯅꯍꯜꯂꯛꯄ ꯃꯁꯤꯅ ꯐꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯑꯩꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯥ ꯃꯌꯣꯡ ꯌꯥꯕ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯣꯏꯊꯣꯛꯇꯕꯅꯤ ꯂꯩꯉꯝ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯋꯥꯈꯜ ꯆꯥꯝꯅꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯄꯥꯡꯒꯜ ꯀꯟꯕꯗ ꯅꯠꯇꯅ ꯃꯊꯧꯅꯥ ꯃꯔꯤꯡꯖꯦꯜ ꯃꯧꯗꯤ ꯃꯔꯧꯁꯤꯡ ꯂꯩꯕ ꯂꯩꯉꯝꯁꯨ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯋꯥꯈꯜ ꯊꯣꯛꯇꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯤ
Kari tausi angang masamang sunati haibadigi haiba singmadigi singba fatta lausingda hai thoiba pukau khulakpani haina hainari maka aiga sumna tangi lambana badi manai masil singasen tengbang lakadab sulai sukna tangi yenga da bangakting adoiba tarabadi ai kai dausi oh karigumba pamba yamati lairi khulakpa sigi mafamda aina aigi kuchiya wanbi yamadi aigi sorarengi thorili sangasi utlaba adoiba tarabadi mahanga aigi khungul lidna soidana makitanarake haigani maramdi masigi sorarengi thorili sangasi khaktana maku maithiba piba ngamgadribasi mamangi matamdasu mahanga khangna lakrabani sorarengi thorili sang yeng khulakpa aigi khwangsidhi yeptuna puratlibasi na karino khangjarabra asi hairek laingamna sorarengi thorili sang makhwangdudigi mahangna satoi aduga khulakpudigi mamangadu ullari madu ubudu khulakpa phamlamadigi phuk launa hawali mahak mami manadu langkhatlaga sorarengi thorili sang nangumba apisak angangamana madugi khulaiadudi karam tawna fangliba aigi thawaibu lambiba ngamgadaba khulaidi masi makhaktan malem taibang palisida masi ayau thuna lahodaba yadi inai selsing masi laingam hairi beni pasi khudak asida nakhoi miyam che yom sane yom silaga lairo sana pulak yom silaga masi bo phajilu maki mogudu paireba soraring thorili sangasi aigi khuda sinaro asi hain thogdabadi khullasigi khulakpudu manai masel mayam se yom sak laingam sumang ngamjabi thada mahaki mamangda laiba manai masel miyamadu mang nam khaidna lang khaidna phudadana tawra mahak lambiya somda khanna selaga tungmadomna ning thogi manai masel singdu tanari khoi khullasigi khulakpa ning thawre aladusu mahak masaga maklaka thakthak ipani masibu karamna fangamliba mang phudak asida lahogdaba yare khanna tanaba fanglagani haibagi matago laingamna sen khrebadigi maigai tamna mahaksu yamna thuna tanakre laingam sum abudi marok sing laibanina oina hallaga thoglakadabani haibadu wakhalda khandna mak oina han mak sen thoraklam lambi di asukki matik sangkri thorpugi lambi si sang hibana khara samboi moi sorma pi hona aibu karamna ai koi kolgi kunjam tasu mafamasi yongna sang silak pasungamdri ma khoi bu tasingna siragadra khullasigi khulakpagi manai masel singdi masing thingamdrin yamkra ai kolgi kunjam yam singadudi karisu laibanati makhoi samai sani khakte karamna lambarangada loina siramdana ko onthopani thananga heudana ko asi hairaga laingamado mak hau thadra kuning khongmangul tangkat sirak hausi khullasigi wang masomna senthopung manai masel miyam lepalaidan laingamgi matung tanari khwaigi mamaida khulakpatusu yauna tanarakli manai masel kayan thokpi khigano ining thau haidana tungadomdigi khan adu khulakpado mahak sorarengi thorili sangado phangbaki mayaina wakhalgo oirba tawda asuk sangkrabalang sangasip nusiki mamang thana selakpana mahaksu makhoi pukau khullasigi wang masomda senthorangli amai batulangi masani palangamsu khulakpadona senthoragli haibagi samil phangbada chaplekli aduga mahak hauji khuchiya konbisu masu sanagi masu langthoragli duga langthrik langba tongalba sorarengi thorili sang mairikna pidik kapugumna kapliba madusu haujikti matik meyai hanchilakli laingam panthabadawda selamadagi samai leiraga mahakna sorarengi thorili sangru tingna haujik lanmi mayamadu mahakna nai khaiba futhabawrli aibadu muksu makogi puren khulge lakiba kunja mayamadu angaka fangna pugau khullasigi ngakiba lami singaden phuba khatpa tawrakpadagi makhoi yangkhai hum phu maktang lemawribadu thawai ri hinglabadi haida makhoi gi lanching puren oina lagliba laingam na mangkraba mathawna andra makhoi thawai ti hinglabadi haida hingoriba kharadu sen khraba pungau pugau khulge khulakpagi manaina akoibadu laingam su ma khuchia konbi amadi umna maksijnaraga lammi mapai amuk khuthada tum maki sorarengi thorili sangtok ningamakai sangtok pa yari basi sangtok la lami kaya mahakna kan rasukhali asuki matik me ai laikai sorarengi thorili sang si yap sin khraga sama pangal mayuk naragi haina khuchia konbi dugi matik me ai sin naraga amuk sunai khairaglam
masing tingnan na layriba pukaw kulgi kulakpagi lanmi mayamado hausikti amaiba tolingi masal laingam na mit na ko pada sabul na ikhayak na tum na hat horli pukaw kulgi kulakpadi di puna sainari budiye mahak laingam gi mafamdagi soraringi thorili sangadu dabu fanglabadi haibagi wakhala mak dawn na lay laingam na hausik matang sama yung narakpana lami sabul kaya tu thakibadagi pukaw kulgi kulakpa amadi lami makhoyang kay samo kang ngay lami singdu kiri kulakpa gi maning adomda makuro timenta pai lirung tensei pai biyaw tawra lesina biyaw laingam lan famdadi akiba ki masani mang ngamdaba thoidaba yade haibagi matago hek tamak mahakna naiba yaba nai silakpa sida kulakpa sigi manai misil kaya tumna silaklaban kulakpa titi maya ado kha kamna laingang yemenak tang ado maksam silagli tung alomna maki mayang maniya desu ning thawasi manai masil kharaman makut pullaga puthoragli bari laingamna nang alginakta na sana yana sijarage haidna sangak ebanata khangani nang asiri soraringi thorili sang mangdara ibani pasi masasi da phithong liba sanagi masugi leitieng laba masigi lanfi fijolasi loi namak nakna mang takalaro asi hairaga amok soraringi thorili sang aduna makna matik mai pum namak siduk laga pukaw kogi khulakpasi masada masing tingam na kanman mamai thanga pukaw kogi khulakpagi khulai amatra mang takhan bangam draba maki sarfi lanfi ado hausikti masit tana sigairli matamasидani amaiba tolen yemasani palaingam songsilaga khulakpasigi masas leima ige panane namsilaga thamkhre amaiba tolen yemasani palaing makhya sing asumna hai mi thatta manu khang nang tabuni aina yamba sigi damakta halge haidana ningkhriba kari suna pangol yaudba ison manakna kari ge damak aingon lanching nari yamabu hatkani haidran hakna matam koine lakna basai phatta loksingda haithoi singthoiba nahak na satage de khanmanangdi mikup asida nangi su aroiba oiraga dabani hulakpudo namlaga laingam na fakhi basida lani singal su kina makhoi masane yana laingam gi makhada laisarege haiba gi mathago puro kudak kunna makhute khulai thar makhul ani lonaduna laingam gi mai kai pang lainakh min ko pada laingam na maki mayang maniadu manakta pusilang na bagidamakta pukaw kulgi kulakpagi manai singda ayawa pikri mayang maniadu pusilakli pantabadauda makoy manai masel singna pairli batang sangaman niraduna manigi mafano pahela aduga pukaw kulgi kulakpasi mangag samado anigi makut pena tabat launa kaptalaga kudak asida halam antok panidago laingam mang ningkibada ngamdaba laiti haibida ngaside mayek sengna taklari arapa mafamdagi umang aswomdagi jingsang langam biyado uthakta lotna leihobasa manai nu biyamaga atai loinamak puren khuli maikai pangsanakra hingori makoi humfu mu ado jingsang langam bi mapuroibagi saktamdu lapni yengladuna kaptuna sensilglang mapuroibaga mahaka amu nauna unaba fangjabasida pokpagi mahi yale haidna singsang langam bidu khalam laingam su mangna sakhiba sari wasagado ngak pangam jare khanmada harau sera masil da su asum namuk soli itai mana yamna tamthi yamna sathi haiba pokaw kulgi khulak pasi nanaw aigi mangda kayam koina le pangam khibagi masibani nanaw laingamna kari su khanbigano nanaw tarai ning ngamgani haida mamangi matamdagi hanjin haijakribado hauchikti itaima nanaw aigi sinsol loi jarabanina hai yama mani asibu irenjana potha hannabagidamakta semsan biraro yama semasasi yengmaga yeng haide yamna sokthana urene asumna amaiba tolengi masani palayamna maki mayama mani yadu puraga puduna purel ko yimai kai tamna sakri numitigi nungthil nung sahai tharka matam yauksilak padna kala somna amaiba tolen su tamya thel khuladuda maki sangmana ba tolena du mai kai karom da lai khribno hayana laimi than yengdra
ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯥ ꯃꯌꯣꯡ ꯌꯥꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯄꯥꯝꯕꯩ ꯊꯤꯕ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯛꯂꯤꯕꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀ ꯁꯛ ꯃꯥꯟꯅꯕ ꯌꯥꯏꯔꯝꯂꯦꯟꯗꯒꯤ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕ ꯇꯝꯊꯤꯔꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯑꯁꯤꯅ ꯆꯠꯂꯤꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯁꯤꯅ ꯆꯃꯝꯅꯩꯕ. ꯁꯤꯡꯁꯥꯡ ꯀꯌꯥ ꯂꯩꯕꯗꯨꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯐꯥꯎꯗꯨꯅ ꯆꯠꯂꯤꯕꯁꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯔꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯕ. ꯇꯣꯂꯦꯟꯅ ꯈꯜꯂꯤ, ꯑꯩꯅ ꯂꯩꯃꯤꯠ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯇꯔꯥꯏꯅ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯌꯥꯏꯔꯝꯂꯦꯟꯒꯤ ꯇꯝꯊꯤꯔꯕ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯁꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯈꯣꯡꯆꯠ ꯑꯁꯤꯕꯨꯗꯤ ꯎꯕ ꯐꯪꯏ. ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯤꯡꯁꯥꯡ ꯄꯔꯦꯡ ꯄꯔꯦꯡ ꯂꯣꯛꯆꯞ ꯂꯥꯟꯅ ꯂꯝꯕꯤ ꯁꯝꯂꯒ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤꯕꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯩꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯇꯝꯌꯥꯊꯦꯜ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯅꯠꯇꯦ. ꯀꯔꯤꯕꯨ ꯊꯤꯕ, ꯀꯔꯤꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯌꯦꯡꯕ ꯆꯠꯂꯤꯕꯁꯥ? ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯥꯃꯣꯌꯣꯝꯌꯥꯒꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯥꯏꯊꯤꯕ ꯄꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯈꯟꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯑꯁꯝꯕꯤ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯍꯦꯛꯇꯃꯛ ꯍꯛꯊꯦꯡꯅꯅ ꯇꯝꯌꯥꯊꯦꯜ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤ ꯐꯪꯂꯛꯀꯗꯕꯅꯤ. ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦꯗ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯔꯝ ꯇꯧꯅ ꯁꯥꯃꯃꯌꯣꯡ ꯌꯥꯒꯗꯕ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅꯗꯤ ꯂꯨꯒꯗꯧꯔꯤꯗ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤ. ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯑꯩꯅ ꯈꯟꯖꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯌꯥꯏꯔꯝꯂꯦꯟꯒꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯛ ꯃꯥꯟꯅꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯑꯔꯥꯏꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ. ꯃꯍꯩ ꯃꯁꯤꯡꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤꯗ, ꯑꯃꯥꯏ ꯁꯤꯂꯣꯟ ꯆꯠꯄꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯍꯩꯊꯣꯏ ꯁꯤꯡꯊꯣꯏꯗꯨꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯇꯥꯔꯝꯒꯗꯕ ꯅꯤꯄꯥꯗꯤ ꯃꯥꯟꯗꯦ. ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯈꯣꯡꯒꯨꯜ ꯂꯤꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯆꯠꯂꯤꯕ ꯈꯣꯡꯆꯠ ꯑꯁꯤ ꯇꯪ ꯇꯥꯕꯗꯣ ꯑꯩ ꯈꯪꯗꯣꯛꯇꯕ ꯌꯥꯗꯕꯅꯤ. ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯂꯥꯏꯊꯧ ꯑꯃ ꯇꯧꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯔꯝꯃꯤ. ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯥꯏꯊꯧ ꯇꯧꯗꯣꯔꯤꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯌꯥꯏꯔꯝꯂꯦꯟꯗꯒꯤ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤꯀꯧ ꯊꯥꯒꯧꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯇꯥꯏ ꯁꯥꯅ ꯄꯨꯛꯃꯦꯟ ꯄꯥꯎꯃꯤꯟꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯥꯏꯊꯧ ꯇꯧꯗꯣꯔꯤꯕꯁꯤ